Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, Pemkab Bangli pacang mecikang wates wewidangan Bangli Gianyar. Pemkab muatang prabea 1,6 miliar antuk nglaksanayang pangupaya inucap. Karencanayang mecikang wates wewidangan kalaksanayang antuk maundagan. Warsane mangkin wantah ngwentenin pawangunan struktur. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bangli Putu Ganda Wijaya maosang, tapal batas sane pacang kabecikang magenah ring wewidangan Banjar Guliang, Desa Bunutin, Bangli. Anutin rencana, tapal batas sane pacang kawangun madaging hiasan ornamen gunung miwah kayonan pinaka silih tunggil ceciren Kabupaten Bangli. Lianan punika, taler pacang kadagingin antuk ornamen marupa pat pilar sane pinaka cihna kawentenan kecamatan ring Kabupaten Bangli, pinaka panyokong nuju Bangli era baru. Utsaha mecikang tapal batas tahap kapertama pacang digelis kamargiang. Mungguh ring APBD perubahan warsa 2022 sampun kasiagayang 800 juta rupiah anggen ring tahap kapertama inucap. Ganda Wijaya maosang, dana punika rauh saking wantuan dana CSR BPD Bali. Manut dane, pangupaya mecikang wangunan tapal batas dahat kabuatang. Tios pinaka wates utawi cihna wewidangan, taler kadadosang ikon daerah. Selanturnyane tapal batas inucap taler kaanggen genah rekreasi krama. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.